ʻAe, me ke aloha nō kākou a pau, aloha nō kākou e nā hoa leo nahenahe o kēia ʻōlelo kamahaʻo o kākou. ʻO kēia ʻo Ka Leo Hawaiʻi, eia wau ʻo Puakea a koʻu poʻe hoa, ʻo ʻoe kā? A ʻo au kēia ʻo Hauʻoli Akaka. ʻAe, aloha hou mai kākou e nā hoa. ʻO wau Nakia Tuti. Aia. A ua mamake wau e aloha aku i ka poʻe hoʻolohe mai ka waihuna a ka pāoʻo, aia nō i Kīlauea, a hiki aku i ka waihuna a ka pāoʻo, aia nō i ka moku o Lehua. A he wahi moʻolelo ko kēia mea, kamaʻāina paha kekahi poʻe hoʻolohe, kēlā waihuna a ka pāoʻo i, i nā mele e pili ana iā Niʻihau. ʻōlelo mau ʻia, ʻeā, a e hoʻi ke aloha i Niʻihau ē, i ka waihuna o ka pāoʻo ē, a he me kēlā, ʻeā. A ua lohe mua wau, aia ʻelua waihuna a ka pāoʻo. Akā, ʻaʻale wau i, i, ʻaʻale i maopopo maikaʻi iaʻu he aha lā kēia. Kēia lā, ua He aha lā, hoʻomaha hoʻi mākou i ka hoʻolohe ʻana ka lekiō a nānā i kēlā puke a Kawena Pūkuʻi. Ua ʻike wau i loko o laila, aia kēlā waihuna a ka pāoʻo, pili nō iā Niʻihau, akā ʻaʻale ia ma Niʻihau, aia ia i ka moku o Lehua. ʻO ia. Aia kekahi, kēlā mea ma ka moku o Lehua, ua kipa mau ʻia e ka poʻe kahuna paha o Niʻihau. A ke ʻano o kēia puna wai, ua kiaʻi ʻia e ke kupua he pāoʻo, he iʻa. Akā, ke ʻano o ka iʻa, ke lana ʻo ia i ka ʻiliwai, kohu like kona kua me nā pōhaku ʻiliʻili e kukū ana e a puni kēia wahi, ʻaʻole hiki ke ʻike i ka wai. Ke iho ʻo ia ma lalo o ka wai, ʻike ʻoe i kēlā wai. And ʻo ia ke kumu ua huna ka wai. Ah. Yeah. Ua aia kekahi puna wai, kokoke i ka lua pele o Kilauea. A i laila nō i hele ai nā kāhuna kiʻi i nā ka wai hana i ka ʻawa i makana no Pele, wahi a ka moʻolelo, wahi a nā kaʻao. A kēia mau kaʻao, ʻaʻole wau ʻike i nā inoa, akā naʻe, Wahi a ka puke aia ia ma kahi o Kilauea. Ua manaʻo wau, hoihoi hoʻi kēia. ʻAe, hoihoi nō. Ka waihuna a ka pāoʻo. Aia nō i kekahi hopena, kekahi pae o ka ʻāina, aia kekahi i kekahi pae o ka ʻāina. So he ʻōlelo wehe hou kēia. ʻO ia ia. Aloha kākou. ʻAe, aloha nō. A he hoa kipa ko kākou kēia pō, ʻeā? A ʻAe nani hoʻi. Ua kipa mai ʻo Kaleilehua Lindsey, he kupuna ʻo ia, and pono paha e hoʻokamaʻāina i kēia leo hou. Manaʻo, manaʻo hoʻi mākou e lilo ana ʻo ia i hoa makamaka o kēia wahi. Akā naʻe, ua make iho nei ka ipu hoʻolele leo. Aloha e Kaleilehua, pehea ʻoe? ʻAe, aloha kāua. Maikaʻi nō kēia. ʻEā, a ʻo maikaʻi. A hiki paha ke wehewehe mai kekahi mau mea e hoʻokamaʻāina iā ʻoe i kēia poʻe e hoʻolohe nei. A no hea mai ʻoe, e Kaleilehua? A koʻu mālama ʻia ʻana ma ka ʻāina o Hawaiʻi, Hāmākua. ʻO Hāmākua? ʻAe. Ma kahi o Waipiʻo? Ma ka hele ʻana ma Waipiʻo, ma ia ʻaoʻao. ʻEā, ʻo wai ka inoa o kēlā wahi? Kaumualiʻi. Kaumualiʻi. ʻĒ, ʻaʻole wau kamaʻāina, he wahi ʻāina ʻano liʻiliʻi? ʻAe, ʻāpana ʻuʻuku nō kēlā. ʻO ia, pili aku iā Kukuihaele? A, Kalapā. Oh, ma kahi o kēlā pāka e kū nei, kēlā pāka o Kalapā. ʻO ia, ʻaʻole au i ʻike. ʻAe, ua lilo i pāka, nani loa kēia manawa. ʻEā. Mea hou kēlā. Kokoke paha iā Paʻauilo. A, ʻehā mile ka mamao. Oh, ʻano pili, ʻeā. A ua hānai ʻia ʻoe ma laila? I laila au i hānai ʻia ai. ʻEā, and Ua hānai ʻia ʻoe e nā mākua, nā. Koʻu mau kūpuna. ʻO ia kuʻu manaʻo, ʻeā. A kou mau kūpuna ma ka ʻaoʻao o ka makua kāne o ka makuahine? A, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. A, a ʻo wai ka inoa o kou mau mākua, kou mau kūpuna, kala mai? A koʻu mau kūpuna, ʻo ia koʻu kupuna kāne, Kaleohanohano, Peniamina. Hainā. Oh, a, ʻo ia. A koʻu kupunahine Kaholokahiki, Esther Kaholokahiki Hainā Kalamaina. ʻAe, ʻeā. Oh, nani kēlā mau inoa, ʻeā. ʻAe, ʻae. Ua holo paha kekahi kupuna kahiko i Kahiki a hoʻi mai. Ua hānai ʻia ʻoe i laila a nui? ʻAe. A hele kula i laila? Hele i ke kula i laila. I ke kula hea ʻoe i hele ai? Ma kekahi hapa o ke hele ʻana ma Paʻauilo. Ah, ʻO ia kula ia aʻu i hele ai, he ʻewalu mile hele a hoʻi. E makawāwae Hele paha ʻoe. wāwae. ʻAi. Kēia mau lā, ʻaʻole kamaʻāina ka poʻe keiki i kēlā ʻano hele ʻana a hoʻi mai. Yeah. Make ka ʻōhua a hele a. A maʻalahi ke ao nei i ka poʻe keiki. No me mai aʻo o ke kula, hele nō i ka papa ʻewalu pau. Yeah. Puka mai ʻoe mai laila mai, a hele hou aku, ʻumi mile mai koʻu wahi aku a hoʻi i Honokaʻa. ʻO Honokaʻa? I ke kula kiʻekiʻe. A he. Ma laila nō hoʻi, a i hoʻi i ka papa ʻumikumamālua, pau. A pehea ʻoe i hele ai i Honokaʻa? A ma ia alahele, ua loaʻa kekahi hoaaloha maikaʻi i nāna i hele mai e noi i koʻu mau kūpuna. ʻAe ʻoluʻolu ʻana ka hele aku me kāna ʻohana keiki ma ia ʻaoʻao, a nāna ka kiʻi ʻana, nāna ka hoʻihoʻi ʻana mai. Ah, mahalo, he makana A pēlā kēlā. i loaʻa ai ia maʻalahi, ka hele ʻana ma ia ʻaoʻao. ʻAe, no ka mea, mamao hoʻi kēlā. Mamao. ʻEā. No laila, ma ke kaʻa ʻoukou i hele ai. ʻAe. ʻEā. A puka ʻoe ma ia kula, ua noho paʻa ʻoe ma kēlā ʻaoʻao? A, ʻae, noho paʻa, a ʻaʻohe ʻae ke kupuna hele hou aku i ke kula kiʻekiʻe. ʻAe. E noho malie i ka hale, mālama iā lāua, hana i nā hana o ka hale. ʻAe. ʻO ʻoe hoʻokahi ke keiki a lāua? ʻO wau wale nō. A nui paha ka hana inā he. Nui ka hana. Nā hana a ka kāne, ʻo ihola kaʻu hana e hana ai. ʻEā, well, hoʻokahi keiki, lilo ka hana a pau iā ia, ʻeā. Hana hoʻokahi ʻana. He aha ke ʻano o ko ʻoukou ʻāina? He ʻāina mahiʻai paha? He ʻāina mahiʻai. He aha kā ʻoukou i hoʻoulu ai? Nā, nā lau nāhelehele like ʻole a pau. ke kalo, ka ʻuala, kāpiki, ʻaʻakai, nīoi, nā mea lau nahele lapu e ulu ana i luna o ka ʻāina. Mea hiki i ke ulu, nā hua meaʻai like ʻole. ʻEā, a hoʻoulu ʻoukou na ʻoukou iho a no ke kūʻai aku paha? ʻAʻohe hiki ke kūʻai i ia mau lā no ka mea, ua lako nō nā poʻe a pau i nā nā mea kanu. ʻEā. A ka poʻe i nele loaʻa ʻole, a makana aku iā lākou. ʻAe. Ke ʻano ka noho ʻana, ʻohana ʻana. ʻAe, ʻae. Mālama moa, mālama puaʻa, mālama pelehū. ʻAe. A ua ʻeu kou kupuna kāne i ia hana, a i ʻole nāu ka ʻAʻole, naʻu hoʻokahi nō e hana, a no ka mea, ua ʻelemakule, nāwaliwali ke kino, kīnā ka kino. Hiki ʻole ke lawelawe. No laila, nāu hoʻi ka nui o ka hana. ʻAe. ʻAe. A ma hope o ke kula, a i ʻole ma mua o ke kula? Ka... Well, nā mahele ma mua o ke kula, alo i ka hole ʻehā. ʻAe. O kakahiaka. E hana mua i ka home maʻemaʻe. ʻEā. ʻO loko ka home me waho ka pā ma mua o kou hele ʻana. A laila, hele i ke kula. A laila, hele i ke kula. A hoʻi mai, hoʻomau paha i ia hana? Hoʻomau, ke hoʻi mai, hoʻomau. He nui nā hana. Ua pau ka hana i ka hoʻonohonoho ʻia e ke kupuna, ka mea e hana ai a a hiki i ke aumoe. ʻAe, a hoʻi me ka luhi. ʻAe. Puliki kou wahi uluna. ʻAe kou hiki ʻana ke pili kou maka i ka hole ʻelua kakahiaka. Ala hou i ka hole ʻehā kakahiaka, hoʻāla ʻia ʻoe. ʻAe. ʻO ia paha ke kumu i ikaika ai kou kino a hiki mai kēia manawa. ʻIke wau ʻeu mau ʻoe. Ma muli paha o ka nui o kāu hana i ka wā ʻōpio. ʻAe, nui nō, ua like me ka nā hana ʻana, na ka keiki kāne ka hana, kēlā ʻano hana. ʻEā. Akā, ʻaʻohe lima hou aʻe, ʻo ʻoe nō ka kāne, ʻo ʻoe nō ka wahine. Nāna e lawelawe i ia mau hana. ʻEā. Akā, pehea, pehea ana kēia poʻe keiki o kēia mau lā i ke ao maʻalahi hoʻi, ʻaʻole lākou maʻa i ka hana nui. Pehea ana lākou i ka wā ʻelemakule a luahine? E akahele ʻoukou e poʻe keiki e hoʻolohe mai nei, pono ʻoukou e, e ala, huli aku i ka hana ʻoʻoleʻa. Mama, he aha nā hana kāne āu i hana ai? ʻOi ka ʻokiʻoki wahi a ke olo wahi a halihali wai, hoʻopiha i nā poʻe pālala. Mahiʻai nō hoʻi ka pā, ʻekolu ʻeka. ʻEkolu ʻeka ka nui o ka pā? ʻAe. Hapahā ʻeka he ulu kuawa wale nō. Oh. A mālama ʻia ia mau māhele a no ka mea, ke kumu kuawa hana ʻia i nānahu. Nā kumu kuawa kahiko. A nā hua hana nō hoʻi i kele. A ʻo ia. ʻAe. A i ko mākou mea e mālama ai ia māhele. A ua ʻeu ʻoe i ka hana a ka wahine kekahi, ka hana ʻana i ke kele a kēlā ʻano hoʻomoʻa mea ʻai. ʻAe. Yeah. ʻO ia hoʻi ka jam. A me ka kele. Jele. ʻEā. E. A, ʻo ia. Maʻalahi nō nā hoʻohele hana ʻana. ʻEā. Pehea ka lawaiʻa ʻana, Mama, ua lawaiʻa ʻoe? ʻAe, hele au me koʻu uncle noʻu i kahakai. ʻEwalu oʻu makahiki ia wā. Pēlā wau i ʻike ai i kēlā pali kaʻeʻeʻe o Hāmākua. ʻAe, Hāmākua. A ʻōlelo ʻia ai, haki ka ʻāʻī. A no ka mea, he kiʻikiʻi. Ma ke kaula ʻoe e iho ai i lalo. He ʻinoʻino ke ʻano o ka pali o ka hele ʻana. ʻApo ʻoe i ke kaula a Ma ke kaula. e iho. ʻAe. ʻAe. Ma ke kaula ʻoe e iho ai. Pehea, nākiʻi ʻia kēlā kaula a puni ka ʻōpū? ʻAʻole, paʻa nō ʻoe i ke kaula. A iho mālie i lalo. ʻEā. He ʻinoʻino nō ke ʻano ke iho ʻana i kēlā pali. ʻAe. Iho, komo i loko, hemo i waho, i loko i waho, a hoʻolewalewa iki aku, a pau a komo aku. He haiki ke ʻano, ke ʻano ka hele ʻana o ka meheu i lalo. ʻAe. A i ka pili ʻana i lalo i ka honua. A ke, ke pae aku ʻoe i lalo. Ke kū aku ʻoe i lalo, a laila, a hele koe e hana kāu mea mamake ai. ʻAe, he aha ka hana ke pae aku ʻoe ma ka pili kai? Ua ka mea hiki iaʻu, ʻo koʻu uncle ʻo ia ka mea hoʻolei i ka ʻupena. Ah, ia. A, oh, hele au nāna i ka wā o ka leho, o ka kau o ka leho, a hele au e hana, a kuʻi ʻopi nō hoʻi. Oh, ʻae, ʻAe, pipipi. Nui nā ʻano iʻa like ʻole hiki iā ʻoe ke hana. ʻAe, ʻae, kēlā ʻano wahi hele ʻole ʻia e kanaka, ʻeā? ʻAʻole hele ʻia e ke kanaka no ka mea, no ka pali. ʻEā? Makaʻu nā poʻe ke hele i ka pali. Pali lele koaʻe, ʻeā? ʻAe, lele koaʻe, ʻae. Pololei. No mea, he manu koaʻe wale nō kēlā pali. Kēlā ʻano piʻina. ʻAe, ʻinoʻino. Wow, pehea lā kēia manu koaʻe ma ʻaneʻi me, me kākou nei? Ua ola kēia manu. Ua lele ʻoe i ka pali, a ua ola. A ka mea i ʻike ai, ke ʻano o ia mea o ka hele, hele ʻana i ka pali e lawe iʻa. ʻAe, a laila piʻi hou aʻe i luna ʻAe. ma kēlā kaula. Ma, ma kēlā kaula nō ʻoe piʻi hou ai. Piha ke ʻeke huluhulu a koʻu uncle e ʻohi ai ka iʻa nā ʻano iʻa like ʻole e loaʻa ana, hihia ana i loko o ka ʻupena a loaʻa pū me ka puhi. Puhi ʻūhā. Kekahi puhi ʻono loa kēlā no ka ʻai. He aha ke ʻano o kēia puhi? He nui, He nui kona ʻano, ʻae, nui palaunu. Oh, ia. He ko. Ka mea nahu ʻino. A, ʻaʻole, ʻokoʻa kekahi, kekahi ʻano puhi. ʻEā, nui nā ʻano. Ke ʻaki me ia ʻoe nahu ai, nui nā ʻano puhi. But, uh, kēlā puhi, ʻūhā, ʻōlelo ʻia kekahi puhi, a koʻu uncle ʻōlelo ai, puhi e lulu i kahi kēlā no ka kiʻi ʻana. no ka ʻai ʻana. ʻEā. Ma mua o kekahi ʻano puhi ʻē aʻe. A e loaʻa ma laila. So, loaʻa ana, a ʻike au i ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, a ʻai ʻana pūlehu, kaulaʻi. A. Momona ka puhi ke kaulaʻi ʻoe, a maemae, a pūlehu. Palai paha. Oh, ʻono, nui ka ʻono. ʻO ia, ʻeā, ʻaʻole loa wau i hoʻāʻo kēlā. Like nō me ka iʻa no ka iʻa, ʻo ia ʻano. ʻEā. Oh, he ʻono. ʻAʻole nui nā iwi i kēlā ʻano puhi. No ka puhi nui ka iwi. Yeah, hana nui ka hoʻomaʻemaʻe ʻana. Yeah. Iʻa nui ka iwi. Yeah. Akā inā palai ʻoe, pāpaʻa ka iwi, ua hiki iā ʻoe ke naunau. ʻO ia? ʻAe. Pāʻinaʻina ai i loko o ka waha. ʻOe, yeah, ʻaʻole loa wau i ʻike. ʻAi mau ka poʻe Kepanī i ka puhi, ʻeā? Akā, ʻokoʻa kēia ʻano ke hana like kēia ipu leo. ʻOkoʻa ke ʻano puhi a ka poʻe Kepanī, ʻano ʻāhinahina liʻiliʻi. A ke ʻike, ke nānā, ʻano like me kekahi iʻa, ʻaʻole nui me ka puhi Hawaiʻi, ʻeā? Akā, ʻono, ua hoʻāʻo au ma mua, ʻono nō. ʻOno no ka mea, he nui nā mea hōʻonoʻono ai. ʻO ia I loko ma kā lākou mau māhele nō. A loaʻa nō iā kākou kēlā mau māhele ʻo ia ka mea ʻōlelo ʻia ai, puhi manamana, komo i waena o nā manamana. Liʻiliʻi. Liʻiliʻi nō. Liʻiliʻi loloa. A i loko o nā poho wai o ia ʻano. A hiki iā ʻoe ke kau wale nō hele lālau aku a komo kēlā poʻe puhi i waena o kou poʻe manamana. A laila ʻapo me ka lima. A ma laila, Upikia ʻoe komo i loko o ke ʻeke. Oh, maikaʻi, ha? Hoʻi i ka hale palai. ʻAe, hoʻi i ka hale hoʻomaʻemaʻe, palai nō hoʻi. A, koʻu wahi pāʻina. Mama, ua lohe wau iā ʻoe i ʻōlelo mai e pili ana ka leho. He aha kā ʻoukou, pehea ʻoukou e hoʻomākaukau ai i ka leho? ʻAe, no ka leho, he iʻa ʻono ka leho. Kiʻi ʻoe i kēlā leho, wāwahi ma kahakai a pau. A holoi ʻoe me ka wai kai, a no ka mea he walewale ka leho. Ma ka wai kai ʻoe holoi ai i pau kēlā walewale, ʻaʻole hoʻi hoʻopau paʻakai ke hoʻi aku i ka hale. A no laila, he ʻono ka leho, hiki iā ʻoe ke hoʻohui me ka ʻopihi. ʻOkiʻoki maka, a hoʻohui me ka ʻopihi. A hiki iā ʻoe ke kupa a me nā meaʻai ʻē aʻe e hōʻonoʻono ai āu mamake ai. Kōʻala. Kōʻala, hoʻolei nō no ka nānahu. Oh, nāu kēia, hele wau kiʻi wai nā ʻalute. Hele wau kiʻi wai nā, oh, mahalo. A he aha ʻē aʻe nā ʻano iʻa āu e a ʻoukou e lawaiʻa ai ma Hāmākua? Ka leho, ka puhi. Ka leho, ka puhi, ka manini nō hoʻi, a ka, auē, nui nā ʻano, nui nā ʻano iʻa like ʻole, ka iʻa e komo ana e hihi ana i ka ʻupena. Kēia manawa nō hoʻi ka ka halalū, nui ka halalū i ia wā, ka ka manini, ka kole. A. Nui, nui. ʻO wai kāu iʻa punahele? A mahalo iā Puakea i wahi a ke aha, ka wai, mea nui ka wai. Hele a maloʻo hoʻi ka puʻu. Ka leo, ʻeā. ʻAe, mahalo. Ua lohe wau i ka nīnau, ʻo wai kāu iʻa? Wai kāu iʻa punahele? Well, no mākou ka ʻāina, ʻaʻole mākou wae kēia, ka mea āu e ʻono ai. Nā iʻa a pau e loaʻa mai ana i ka moana, a ua ʻoluʻolu ka mea loaʻa. A he maikaʻi wale nō nā mea a pau. ʻAʻohe mea hoʻokahi wae ʻia, ʻaʻole kēlā ke ʻano, ʻeā? ʻAʻole kamawae. ʻO ka mea loaʻa ma ka pā, ʻo ia ka punahele o kēia pō. ʻAe. Maikaʻi. ʻAe, ʻo ia ka hana maikaʻi. Oh, oh, no laila, ma muli o kēia hānai ʻia ʻana, akamai ʻoe i nā hana mahiʻai, ka hana lawaiʻa, ka, a, E he kōkua nui kēlā kēia mau lā, ʻeā? ʻAe, Hiki ʻae. ke wehewehe i ka poʻe hoʻolohe he aha kāu hana kēia mau lā, ʻeā? He aha kāu hana a ma ke kula nui? ʻAe. ʻEā. Ua hauʻoli nō ka komo ʻana i loko o ke kula nui, a lilo nō hoʻi ia mau māhele he mea nui i loko o koʻu naʻau. A no ka mea, Hāʻawi hou ʻana mai ke Akua, ʻo ia hoʻi nā poʻe hua hou i loko o koʻu ola ʻana, o lilo lākou i poʻe moʻopuna, poʻe keiki naʻu. Lilo lākou me hiʻipoi iaʻu i kēia mau kēia mau manawa aʻu i hele nei. I waena o lākou a pau, lilo lākou i mea nui iaʻu. Kā lākou mau ʻōlelo hoʻolana, kā lākou mau ʻōlelo nīele, nīnīele mai, a hoʻākāka akula nō iā lākou. He mau nīele kā lākou, ʻeā. I kēia mau lā, ke aʻo nei ʻo Kaleilehua ma ke kulanui ma Mānoa ma ke ʻano he mānaleo, he kōkua e alakaʻi i ka poʻe haumāna. E hele lākou e kipa iā ia, hana ʻoe ma laila ʻelua lā o ka pule, ʻeā? ʻAe, ʻelua lā o ka pule. Pōʻakolu a Pōʻahā i kēia kau. ʻAe. A kākau inoa nā haumāna i wahi hola no lākou hoʻopaʻa i manawa no ke kipa ʻana iā Kaleilehua, a hele i laila i kona wahi keʻena, noho like, a ʻelua, ʻekolu paha ka manawa hoʻokahi, a kamaʻilio wale ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ahonui ʻoe, no ka mea, hoʻomau ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a inā huikau lākou, maopopo iaʻu, he aha lā, hoʻomaʻalahi ʻoe i ke ʻano o ka ʻōlelo, akā mau nō ka ʻōlelo ʻana. Hoʻouna ʻia lākou me nā kumu manaʻo, ʻeā, nā, he aha lā, poʻo manaʻo kekahi, e, i mea e nīele aku ai iā ʻoe ka pili ana i, he aha kekahi kēia kau, ua pono lākou e kipa iā ʻoe a kamaʻilio e pili ana i kou hele kula ʻana paha? Hele kula, a, ka, nā mea ʻai. ʻAe, nā mea ʻai like ʻole, a. Nā hana nō hoʻi. ʻAe, a ka lawaiʻa ʻana, ka. Kou wā ʻōpio. ʻAe, like me he. Kēia kumuhana. ʻAe, kohu like me kēia, akā, he ʻokoʻa kēlā kēia pule. And pehea kou kipa ʻana, o kou hoʻokipa ʻana iā lākou? Ua. ʻAe, ke hoʻi mai lākou, a e o kula kipa mai. A mai Kūhaʻu, mai Hilahila, noho, noho, noho like me kākou, a ʻai, ʻai, e ola ai. A ʻoluʻolu ko lākou naʻau, a no ka mea, haʻi mai lākou i ko lākou minoʻaka. A ʻoliʻoli ko lākou naʻau me ka noho like ʻana a kamaʻilio. A hoʻākea akula i ko lākou mau manaʻo ʻo ia hoʻi, mai paʻa i ka manaʻo, mai hilahila, mai hopohopo. Hoʻākea i ka manaʻo i nā pōhihihi a hōʻike, hōʻike. Hiki iaʻu ke maopopo, hiki iaʻu ke hoʻākāka pono aku iā ʻoukou. ʻAʻole e kiʻi i nā nā kamaʻilio o nā ʻōlelo a pūʻikiʻiki a lākou, hiki ʻole ke hoʻomaopopo, akā nā ʻōlelo maʻalahi e loaʻa koke ai iā lākou. A ke loaʻa ia mau māhele maʻalahi, a ma hope aku, hoʻākāka hou aku ka manaʻo nui o ia huaʻōlelo. A no ka mea, hiki ke ke ʻike aku i ko lākou māhele, inā e lālau ʻia aʻe lākou i nā huaʻōlelo nunui koʻikoʻi, hiki mai nā lā hōʻike e poina ʻia ana. A no ka mea, he pūʻikiʻi ka ʻōlelo. ʻAʻole paʻanaʻau ana nā ʻōlelo a pau. Hele mua ma nā ʻōlelo maʻalahi, a kamaʻāina maopopo, a hoʻākāka hoʻākāka ʻana iā lākou ka manaʻo o kēlā ʻōlelo, ka wā hiki mai nā nā hōʻike ʻana, ʻaʻole lākou e poina, no ka mea ua loaʻa ʻē iā lākou nā ʻōlelo liʻiliʻi, maʻalahi iā lākou, paʻanaʻau. And mamake wau e wehewehe aku kēia kau a me ke kau aku nei, hoʻouna mau wau i kaʻu poʻe haumāna e kipa iā ʻoe. A i loko o ka papa, ulu aʻe kekahi o nā mea āu i ʻōlelo ai ma, ma kēlā kau aku nei. A ʻōlelo mai lākou, Oh, ʻo kēia kekahi mea a Kaleilehua i ʻōlelo ai. E paʻa kēlā ʻano mea i loko, no ka mea, hoʻomanaʻo lākou i ka noho pū ʻana i loko o ke keʻena, hoʻomanaʻo lākou i kēlā kūlana, kēlā kumuhana a ʻolua i kamaʻilio ai, a paʻa kēlā mau huaʻōlelo a me ka manaʻo nui ma hope loa aku, ʻo ia ka waiwai o kēia ʻano hana. Inā ʻōlelo wale aku wau i loko o ka papa, ʻo kēia ka huaʻōlelo nui no kēia lā, pono e hoʻopaʻa, aia ana ka hōʻike i kēia pule aʻe. Loaʻa hana ka hōʻike a poina aku. Akā, inā ʻike lākou i kēia mau huaʻōlelo hou, kēia mau manaʻo hou, nā kumuhana nui ma o ke kamaʻilio ʻana, paʻa ʻokoʻa ke ʻano o ka paʻa ʻana i loko, paʻa hoʻi ma ka naʻau a i kēlā wahi hoʻomanaʻo. So he makana kēlā. Hāʻupuʻupu a hoʻomanaʻo kēia i koʻu wā a hele i ke kula, koʻu wā haumāna, ʻekolu, ʻehā mau makahiki i hala aku. A noho mau au me ʻoe a kūkākūkā ʻoe me aʻu a i ka hoʻomaka ʻana, oh, nui ka makaʻu kēia, ʻaʻole makemake e kipa i loko o ke keʻena, komo i loko o ke keʻena, a akā, Iaʻu e noho, oh, pau ka makaʻu, pau ka makaʻu, pau iho. A nīele mau wau iā ʻoe, mahalo nō hoʻi kāu noʻonoʻo, kāu mau manaʻo maikaʻi nō. Me ka hilahila ʻole. Me ka hilahila ʻole nō hoʻi. ʻAe. Lōʻihi nō hoʻi ka manawa, kahi manawa, noho wau ʻekolu mau hola paha, ʻelua, ʻekolu mau hola inā ʻaʻole kipa mai kekahi haumāna ʻē aʻe, a noho mau, noho paʻa wau me ia, a ʻaʻole wau e hele i ka papa, kamaʻilio pū me Tūtū. Mahalo iā ʻoe. Nā hoʻomanaʻo. ʻAe, ua kani ka hapalua hola. ʻAe. Kani nō ka hapalua hola. A no laila, he hoʻomaha iki kēia. A laila hoʻi mai me, me kēia tūtū ʻo Kaleilehua Lindsey. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Oh, eia nō mākou. He wahi moʻolelo liʻiliʻi kaʻu I koʻu kiʻi ʻana iā Māmā kēia ahiahi, a ua kiʻi wau i koʻu hoaaloha ʻo Kalemakana ma Kailua, a hele pū me me aʻu e holoholo kiʻi iā Māmā. Hoʻihoʻi ana māua iā iā māua ʻo Māmā iā ia i kona hale, ua haʻi ʻo Māmā iā ia, O e pule mai ʻoe noʻu. So ua ʻakaʻaka wau i kēlā noi a Māmā no ka mea, He wahine ike, ikaika ʻo ia iaʻu and ua noi ʻo ia iā māua oh e pule ʻoe na, naʻu and nana, ʻaʻole ʻo ia nele i ka pule mai iā māua mai. Nui kona ahonui, kona hoʻoikaika. ʻAe, mai iā ia mai ko, ko kākou ikaika. No ke, no ke ahu ua haʻalulu i kēia hana. ʻO ia paha. Ua hopohopo paha. Oh, mai, kamaʻāina ʻoe i kēia wahi, ua kipa mai ʻoe ma mua, ea? Ua kipa mua ʻoe. Me Noʻeau. Ah, ma ka papahana nei. Ah, Kalama. Me Kauanoe. ʻAe. Kohu like ko lāua maka. ʻAe, pololei. ʻEā, hiki ke hele a hui. Kala mai e ʻolua. Papa Napa me Keiki Napa. Keiki Napa, Napa liʻiliʻi. ʻEā, mākou ma ke kaʻa i hōʻea mai nei i kēia ahiahi. Ua, ʻo Puaʻala hele ʻo ia i Pūnana Leo, eh? So, noi wau iā Puaʻala, hīmeni ana ʻoe na, na, na mākou kēia ahiahi ma ka lekiō. A, hīmeni i kēlā mele ʻo Ua Mau. Oh, Ua ʻae ʻo ia ma ke kaʻa, akā, kēia manawa, hilahila paha ʻo ia. E, hīmeni ana ʻoe, na Tūtū. Ah, mai hilahila, waiho ka hilahila i ka hale. Hilahila paha ʻo ia. Ma ke alanui ʻo Booth, waiho ka hilahila i laila. Ua kali hoʻi kākou iā Puaʻala. ʻAe. Ke mākaukau ʻo ia hiki ke Akā, hīmeni kūpono mai. kēia manawa no ke, no ka mea kēia ka mahele no nā keiki, ʻeā, i ka hola. Mamake Pono e ʻoe mālama aloha kēia mahele. Poʻe hoa ma ka Pūnana Leo. ʻŌlelo aloha. Ai, ka leo keiki, leo uhiuhi o ke keiki. Mape paha. He wahi mea kaʻu e hōʻike e pili ana i ka poʻe haumāna e kipa ana iā Kaleilehua. Mea kekahi lā, hele wau i ka hallway ma kahi o waho o kona keʻena, and aia ʻelua o kaʻu poʻe haumāna e kukū ana ma luna o kekahi pākaukau i lawe ʻia mai i ka hallway mai kekahi lumi. A kīʻei hoʻi lāua i loko o ka puka aniani o ka lumi. Eia naʻe, ʻaʻole hiki iā lāua ke ʻike i kou pākaukau. Hiki ke ʻike aku. Hākilo hoʻi, hoʻāʻo hoʻi lāua kīʻei a hālō i loko. ʻŌlelo wau, E nei, e lāua nei, he aha kā ʻolua e hana nei? A ua nuku aku wau iā lāua. A ʻōlelo mai lāua, ʻAʻole māua i ʻike inā aia ʻo Kaleilehua i loko. No ka mea, ua hoʻolohe māua ma ka puka, a ʻaʻole naʻe e lohe ʻia kekahi leo. ʻŌlelo wau, Pehea lā ke kīkē, kīkēkē ʻana ma ka puka? ʻO ia ka mea maʻamau. ʻŌlelo lāua, Oh, inā he hoa kamaʻilio hoʻi kona, ʻaʻole māua mamake e ālai i kēlā kamaʻilio ʻana, a inā ʻaʻohe ona hoa, mamake māua e komo. ʻŌlelo wau, Pehea lā ʻolua e ʻike ai inā kū wale ʻolua i waho nei? Kīkēkē ʻoe ma ka puka. A i kēlā manawa nō wau i kīkēkē ai ma ka puka, ua wehe mai ʻoe, aia ʻoe noho hoʻokahi ana e kakali ana iā iā lāua nei. Ua komo aku lāua me ka hilahila. ʻO ia ke aloha nui nā haumāna iā ʻoe, ʻaʻole loa lākou mamake e hoʻoluhi a and ʻike lākou. ʻAno lili lākou i kēlā manawa o lākou, ʻaʻole mamake lākou e ālai i ka manawa o haʻi, o kekahi, ʻeā. No laila, ua manaʻo lāua, oh, pono e kali a ʻike maka. ʻEā. Akā, he makana hoʻi kēlā hana na lākou. He mea nui ia na ʻolua pū, no ka mea, ʻokoʻa hoʻi ka ka hana, ʻokoʻa nā kumuhana. Akā, he waiwai ia. ʻAʻole lawa ka leo o ke kumu. A ua maʻa kaʻu poʻe haumāna i ka nīnau ʻana kekahi manawa, pili ana i nā moʻolelo o ka Paipala. ʻEā, a ua ʻōlelo mai ʻoe, a ʻōlelo ʻoe nā, nā moʻolelo Paipala iā lākou kekahi manawa, he moʻolelo kāu i kēia pō. Hiki ke haʻi aku i ka poʻe hoʻolohe? ʻAe. ʻEā. ʻEā. I wai paha nāu? ʻEā. A pō wau kēia. Hoʻomākaukau ʻoe. He hana nui kēia, ke kamaʻilio nui ʻana. ʻAe, he leo maloʻo ke puʻu ʻeā. Oh. A kaʻu poʻe haumāna, ʻokoʻa ke kumuhana i kēlā kēia pule. A pono e kipa aku, a laila kākau lākou i wahi pepa pili ana i ka mea i kamaʻilio ʻia. ʻEā. Waiwai nō nā pepa. He mea ʻike wale ʻia ka hoihoi o lākou. ʻEā. ʻOia, ua, ua nalo kahi mea i kēlā ʻeke hohonu. Hohonu loa paha. Nele kahi paipala paha. Noho ʻo Mama, ua hele wau kēia ahiahi kiʻi aia ma Waimānalo, aia la, aia kona keiki kāne ke noho nei i kēlā awāwa o Waimānalo and uʻi kēlā wahi i hope ma kēlā, ʻē. ʻEā, nani loa, ʻeā. Ua hele wau a ʻano nalowale iki. A ua ʻimi wau, ʻae, huli hewa ke alanui, a ua loaʻa. Ua ʻimi nō a loaʻa ʻo ia iaʻu. Ua hiki mai ʻolua ma mua iho o ka hola. Mea maʻamau, ʻākoakoa mākou ma kahi o ka hola hapalua hola ʻeono paha. A kēia pō, aia ʻekolu minuke koe kani ka hola ʻehiku. Hele wau kama, e ʻōlelo aku wau iā Hauʻoli, ʻO kēia paha ka maka mua o ke, akā na kāua hoʻi e hoʻomaka. ʻEā, a laila ua hiki mai ʻoukou. ʻEā, oh. Aia nā māua ma ke kaʻa i waho no ka mea ua kiʻi wau i ka meaʻai a nā māmā. Na, na kaʻu mau keiki, a ua noho māua ma ke kaʻa, ua ʻōlelo wau iā māmā, Noho iki kāua ma ʻaneʻi ke noʻonoʻo nei, hoʻo, hoʻohopohopo aku kāua iā lāua ala i luna o ke kali nei paha lāua iā kāua and ke noʻonoʻo nei paha lāua, ʻaʻole kāua i hiki mai, akā naʻe, no kāua ma ʻaneʻi ke noho liʻiliʻi nei a laila piʻi aku i luna. ʻO ia ke kumu, ua hiki mai, ua hiki ʻē māua, ua noho ma ke kaʻa ʻai liʻiliʻi a laila piʻi mai i luna. Hana a piki ʻeā, a ua hoʻoholo māua ʻo Hauʻoli, hiki ke hana, e hoʻomaka wale me ke kakali ʻana iā ʻolua. Walaʻau wale a kakali iā ʻolua. He wahi moʻolelo hoʻolana manaʻo paha kāu. ʻAe, pili ana nō no kēia kanaka ʻo Noa, pili no Noa, me nāna i kūkulu ka hale lana. ʻAe. Ma muli nā kauoha a ke Akua iā ia. A ma muli o ka lehulehu a ka a ke Akua i hana ai nā kānaka he maikaʻi, akā huli aʻela nā kānaka a ʻino nā hana, ʻaʻole i hoʻolohe kā ke Akua. No laila, uē ka naʻau o ke Akua i loko o kēlā mau māhele, hōʻaehewa ʻo ia iā ia iho no mea nāna i hana ke kanaka. Ma muli o ia mau māhele a loaʻa ʻike ʻo ia iā Noa he kanaka manaʻoʻiʻo. No laila, kauoha ʻo ia iā Noa, ʻo ia hoʻi, e kūkulu i hale lana. Ia kēlā moku nui. Kēlā moku nui ʻana no kekahi mau makahiki āna i hana ai, a loaʻa ʻo ia me kāna mau keiki ʻekolu. A i loko o kēia mau keiki ʻekolu, loaʻa kā lākou wāhine. A hoʻomaka lā e hana ʻo ia wale nō me kāna ʻohana keiki. Kau kauoha ke Akua e hōʻike ʻo ia i ka ʻōlelo i ka lehulehu. ʻO ia ʻōlelo e wao ana, ʻōlelo e hoʻopakele ana iā lākou mai loko mai ko lākou hele hewa ʻana o ke ao. Akā, ua lilo kēlā ʻōlelo me pāhenehene mai iā ia, a ihola nā kānaka, He aha kēlā kanaka e hana maila i nuna o kēlā puʻu? He aha nā kō ma laila? ʻAʻohe mea loaʻa ana ma laila. He naʻaupō maoli, he pupule ʻia paha ʻo ia, nā ʻano ʻōlelo like ʻole a pau. A lilo ia me pāhenehene iā lākou kēia poʻe lāhui kānaka. A ʻike hola, ʻaʻole ʻo ia i hoʻolohe ko lākou ʻano kūlana. Manaʻoʻiʻo ia i ke Akua, hilinaʻi ʻo ia, hoʻokō ʻo ia i nā ʻōlelo kauoha a ke Akua e hana i ka hale. Hana ʻana a pau, kauoha ke Akua iā ia e hele kiʻi i nā paʻa kaulua, ʻo ia nā holoholona like ʻole a pau, a me nā mea kolo, nā ʻano a pēlā pū me nā meaʻai e lako ai. Lako no ka holoholona a lako no lākou a pau. Loaʻa ana nā mea pau a pono a nō i hana ai like me ke kauoha a ke Akua, a kauoha akula ʻo ia iā lākou e komo aku lākou i loko o ka hale lana me nā holoholona a pau. Holoholona ʻekolu papahele i a lākou i hana ai kēia hale. Nā papahele no nā holoholona, kekahi papahele no lākou. A pau ana nā mea pau e like me ka ʻōlelo kauoha a ke Akua, pani ke Akua i ka puka. A kēia poʻe a pau loa i pāhenehene iā lākou, a ʻaʻole lākou i manaʻo e hiki mai ana ka ʻino. Paʻa nō ka puka ma hape iho hoʻomaka ka ua e iho. Hoʻomaka ana ka kaua mai ka wā ʻuʻuku a hele loa i ka nui, hele loa i ka nui. Mau ka nui a a hōʻea ka wai kahi o ka o ka moku a hālana ka wai, lana kēia moku. Kēia lana ʻana a hoʻomaka kēia poʻe ʻaʻole lākou i manaʻo. e hiki mai ana ka ʻino. Hoʻomaka lākou kāhea iā Noa no ka kōkua ʻana mai, ʻaʻohe hiki iā Noa ke lohe. A no ka mea, lawe aʻe ke Akua i ka lohe o Noa i ʻole e lohe i nā leo uē. A kēlā hiki ʻana mai kēlā hola pēlā no 40 lā, 40 pō. Hiki ana mai kēlā ʻino pēlā ka lōʻihi. A no kekahi mau lā ma hope iho, a noʻonoʻo hola ʻo Noa ma kēia, pehea lā ua emi paha ka wai. Ua na ke Akua ʻo ia i ʻōlelo e hoʻokuʻu aku kekahi manu, a manu kōaka kēia. Hoʻokuʻu ʻana i kēia manu, A na kēia manu hoʻi mai me nā hōʻailona inā ua emi ka wai a me ka ʻole. Ke hele ʻana lele ʻana o kēia manu hoʻi ʻana mai, a ʻaʻole ʻo ia mau nō ka wai, ka kiʻakiʻa, no ka mea ʻaʻohe wahi a ka manu e hoʻolana ai. Hoʻi hou ka manu a kau i nuna o ka o ka hale o ka moku. A ka manu ʻelua he nūnū. Hoʻouna ʻo ia i kēlā manu nūnū. Hoʻouna ʻana, hoʻi mai ka manu nūnū a ʻali mālie, ʻali kuʻu ka kai a ka wai. A ka kolu o ka manawa āna i hoʻouna hou ai, manu nūnū nō. A kēlā hele ʻana o kēlā manu, hoʻi mai me ka lau ʻoliwa. Hoʻi ana ka lau ʻoliwa, a he lono hōʻike ana, ua emi ka wai i lalo, a ua kuʻu ka moku i nuna o ka ʻāina. A kēlā kū ʻana, a kulo ke akua iā Noa, wehe ka puka, hoʻokū aku i nā hoʻololona i waho. A no ka mea, Paʻa nō kēia puka no hoʻokahi makahiki ko lākou noho ʻana i loko o kēia hale lana me ka hemo ʻole a no ka ʻino ia wā. A hoʻokō ʻana o Noa pēlā, hemo ka puka, hemo ka holoholona i waho, hemo pū lākou a pau loa a honi ke ʻōhiʻihi o waho. No mea ua lōʻihi kēlā noho ʻana i loko o kēlā hale lana. A loaʻa nei ia mau mahele, kō ʻana kēlā mau mahele a pau, a i hou i kula hoʻomea ke Akua iā Noa. Kau holo kāna ʻōlelo iā Noa, mai kēia manawa aku, ʻaʻole ʻoe e hana hou ana pēlā, ʻoiai e like me kāna hana ka luku ʻana i nā lāhui, make nā poʻe lāhui a pau loa. A Hoʻohua hou ʻana mai kēlā ma hope mai. Make ana kēlā poʻe lāhui a koe ʻo Noa me kāna ʻohana mai ia ʻohana pulapula mai a hoʻopulapula hou ke Akua i ka honua a loaʻa kākou. Nani kēlā mau māhele, mau māhele hoʻolana kēlā a ke aloha o ke Akua i nā lāhui kānaka e hoʻolohe ana i kona leo. ʻAe. ʻO ia mau nō no ia manawa a kākou i maopopo ai ua paʻa kēlā mau moʻolelo i loko o kāna ʻōlelo, hiki mai nō kēlā mau ʻano i kēia lā inā, inā papani ka pepeiao o ka lāhui. ʻAe. Hulikua ʻoe i ka ʻAe. aloha. Yeah. Totally. Mama, ʻo ia, ʻo ia ke kumu i loaʻa ke ānuenue, eh? No kēlā um, hoʻohiki ʻana ke Akua eh, me Noa, ʻaʻole ʻo ia hana hou ana, eh? Yeah. Ka. Hōʻailona kēlā a ke Akua i ka, ka wā i kamaʻilio iā Noa, a ʻōlelo ai ʻo ia, Ben, e ʻike ana ʻoe, aia he he ānuenue e ʻike ʻoe i ka kau o ke ānuenue, a kāna ʻōlelo kēlā āna i ʻōlelo ai. Kāna hoʻohiki. ʻAʻole ʻo ia e hana hou, kāna mau ʻōlelo hoʻohiki kēlā. E ʻike ʻoe i ka ānuenue, a ke aloha o ke Akua. ʻAe. ʻAe. Maikaʻi kēlā moʻolelo, mahalo. A he moʻolelo hoʻolana manaʻo nō. ʻAe. Yeah. Mau mahele e hāʻawi ana iā kākou i ka manawa hoʻomanaʻo ai, aia kōkua nui iā kākou ma o nā ala. ʻIke wau, nui nā moʻolelo āu i haʻi ai i nā haumāna, hoʻolana mau, no ka mea ʻo ia kou ʻano e paipai mau i ka poʻe haumāna. Yeah. Na, i hea ʻoe, i hea i, i loaʻa ai kēia mau moʻolelo iā ʻoe? Mai ka heluhelu Paipala, mai ka hele ʻana i ka hale pule? Hele nō i ka hale pule, ka wā kinohi ʻaʻole i ʻike me he hoʻomana ʻiʻo ʻana i ke Akua. ʻAe. ʻAe. A kēlā hele i kinohi koʻu wā i ka ʻāina, hae, hae ʻekalesia um, Kalawina. ʻAe, ma. But ia au nō hoʻi, ʻaʻole i loaʻa iā lākou ka ʻike ma nā mahele o ka ʻuhane o ke Akua. ʻAe. ʻOiai ua paʻa kēlā ʻōlelo i loko o kāna ʻōlelo. But ʻaʻole i loaʻa iā lākou kēlā ʻike. Kēlā ʻike manaʻo o ke kanaka, naʻau o ke kanaka, ʻo ia wale nō. Akā ka loaʻa ʻana ka mana o ka ʻuhane, ʻaʻole i loaʻa. A no laila, ʻaʻole i mākaukau loa i loko o nā māhele ʻuhane o ka ʻōlelo a ke Akua. Pēlā wau i hāwāwā ai ka ʻaoʻao o ke Akua i ia wā. But koʻu ʻike ʻana, hoʻonui ʻia ʻana koʻu ʻike ma ka. koʻu neʻe ʻana mai i i kēia ʻāina ʻo Oʻahu, a hele nō i ʻimi. ʻImi kahi e hiki ai iaʻu ke hoʻomana i ke Akua, ke Akua pololoi, a hiki iā ʻoe ke maopopo iho i kāna mau hana, hiki ai ke hana nou. A ua hana ʻoe no ka ʻekalesia? Ua hana ʻoe no ka hale pule ma Oʻahu nei? ʻAe. Ua manaʻo au, a aia paha kāu kāne i kekahi hale? Ua kaʻu kāne ʻelua aʻu i male ai, he kahuna pule. He kahuna pule ʻo ia? ʻAe. A, ma ka hale pule hea? Aia kona hala ʻana. A, Penekekoka nō. Oh, a mai. A, e kū ana kēlā ʻekalesia i wā ma Ala Moana. Papaʻi hale ʻuʻuku ia wā. A no laila i wā ai ma Kapiʻolani ua kū ko mākou hale ʻekalesia nui ma laila i kēia manawa. Akā i kona wā i aʻo ai aia nō Kona i wā i Ala Moana. kinohi a hale papaʻi ʻuʻuku wale nō ka hoʻomaka ʻana kēlā. A ʻo wai ka inoa o kēlā kāne āu? ʻO Ambrose Hauʻoli Kaʻua. A, ʻo ia ka lua o kāu wahine, O kāu kaʻu kāne. kāne. Yeah. ʻO wai ka mua o kāu kāne? A, ʻo Kāwika Kamaʻi. ʻAe. A laila. No Maui ʻo ia. Oh, no laila, ua male ʻoe ʻekolu manawa. ʻAe. A ʻo Lindsay ka hope. ʻAe. A, a, ʻo. Hala nō hoʻi ka makua, a noho iho. Laha ke No, no. A e loʻo ka makua i kūʻonoʻono ka kino. ʻAe. A no ka mea malihini ka noho ʻana o kēia wahi mākaʻukaʻu au. ʻAe. A pēlā wau i noʻonoʻo ai e loʻo ka makua, loʻo kekahi mea i keiki i loko o ka noho ʻana. ʻAe. Me kaʻu ʻohana keiki. Pēlā wau i noʻonoʻo ai, loʻo ka makua kū pono. ʻAe. A kūʻonoʻono ka kino. ʻAe. Maikaʻi. Pehea, a ua ola kāu kāne i kēia manawa, ʻo Lindsay kāne? ʻAʻole, Ua hala ʻo ia. Yeah. A, no laila, noho ʻoe, ʻike wau, noho ʻoe ma Oʻahu nei, ma kekahi mau wahi ma Oʻahu nei, ʻeā? A, na Nānākuli a Waimānalo nō hoʻi, kahi a kaʻu, a ʻekolu aʻu ʻohana keiki nō hoʻi i Nānākuli. A. A hoʻokahi, ʻekolu aʻu keiki kāne, ʻelua keikumahine. Ma Oʻahu nei? ʻAe, aia lākou i ʻaneʻi. A ka mea noho nei Nānākuli kaʻu keiki hope kēlā me kāna ʻohana. ʻAe. A ma muli ka loaʻa ʻana o kēia hana iaʻu, a maʻalahi ke hele o kēia moʻopuna, kaʻu moʻopuna i ke kula, ʻAlewa High. Yeah. A noʻonoʻo ai au, hoʻi au ma lalo. Kau au me ka moʻopuna, me ka māmā e lawe mai iā māua hoʻolei i ka pēpē i ke kula, a lawe loa mai iaʻu i ka hale kula. So maʻalahi ke alahele hiki ai iaʻu. Inā ʻaʻole, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele mai ka hana. Laki hoʻi kākou, ʻeā, kēia poʻe moʻopuna e hele ana i ke kula. Ahonui ʻana mai nā keiki, ka hūnōna. ʻEā. Nā hoʻi ma Nānākuli. Ma ka hoʻolili haʻalele ai au. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. Hōʻea mai ke kula i ke ke hana, ke nā mea mai, oh, kakahiaka male. I said, ʻaʻohe au nane i ke kakahiaka. Koʻu hōʻea aku koʻu kino i kahi o ka hana. ʻO ia ka mea nui. ʻAe, no ka mea, ʻo ʻoe koʻu hoa kamaʻilio i ke kakahiaka nui, ʻeā, hola ʻeono, aia kāua ma laila. ʻAe, mahalo nō no ke aloha o ke Akua ka kōkua mai. ʻAe, ʻae, ʻo ia hoʻi. A kekahi manawa noho ʻoe ma Waimānalo kekahi, ʻeā? ʻAe, kekahi manawa puʻukiʻi ma Nānākuli a holo i lalo Waimānalo. Ke nānā, ʻeu mau ka holo ʻana i ʻō i ʻaneʻi. ʻO wai lā ko laila? ʻAe. Aia kekahi hoa ma ka. Aloha. Aloha. Hey, ai, Kaliki. Oh yeah. ʻO Ulu. Ai, aloha kāua. Aloha mai Tūtū, pehea ʻoe? Maikaʻi. Oh, a. Pehea mai kāua? Oh, maikaʻi. Pehea ka ʻohana? Maikaʻi, maikaʻi, mahalo ke Akua. ʻAe. Ke hoʻolohe nei mākou iā ʻoukou. A, mahalo. Mahalo. ʻO ia kēia e, e noi ʻia nei. ʻAe, a ua hoʻolohe mākou i kāu mau nūhou. Mahalo iā ʻoe i ka haʻi. i ka nūhou ma ma laila. E pili ana iā Noa. ʻAe. Ka moʻolelo o Noa. ʻAe, pololei. Nui ka hoihoi no kāu moʻolelo. Mahalo, mahalo i ke Akua. Mau mahele hoʻi ke kana nō i ko kākou ʻuhane ʻAe, i o ke pololei. Akua. Pololei kēlā. A pehea ʻo, ʻo a ʻAnakē mā ma Kauaʻi? Maikaʻi lākou a pau, maikaʻi. Mahalo i ke Akua. ʻAe, mahalo i ke Akua. Mahalo i kēia hui ʻana. Mahalo ko ka hoʻolohe ʻana mai. Pule nui mai nō ʻoe no mākou a pau. ʻAe. Pēlā pū Mahalo. nō me ʻoe, pule ʻAe, nui mai nō mahalo, mākou. pololei. Pēlā kākou e pono ai. ʻAe. Hāʻawi i ke aloha i nā ʻohana ma laila. ʻAe, pēlā pū me ʻoukou a pau. ʻAe, a. Mahalo kēia hui leo ʻana. ʻAe, mahalo kēia hui leo ʻana. A hui hou i ka wā pono. Hui hou, ʻae. Aloha. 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 Aia kekahi hoa ma kēia ʻaʻa. Aloha mai, KCCN. Oh, aloha. ʻAe, ʻae, aloha. Alia, alia. Hey. ʻO ia. ʻO Leiana. Aloha. Hey, aloha. Aloha kākou. Aloha nui. A, a me nā keiki o Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe, aloha nō. Oh, mahalo. A, a pehea kākou? A maikaʻi hoʻi kēia ʻaoʻao, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. ʻO Laiana kēia, ʻeā? E. Aloha nō. ʻAe, Laiana makua, Laiana nui. E ʻo, a, Tūtū Lindsay. ʻAe, ʻae. Noʻonoʻo ana wau i kāu moʻolelo i haʻi mai ai a kēia mau mahina iho nei. ʻAe. Nui ka ua. Kekahi, kekahi manawa, aia wau ma ka hale o koʻu māmā. ʻAe. Piʻi ana ka wai, hou! A ua maikaʻi a ne aia ʻo mea Noa ma laila hiki ke a kūkulu hale lana wai noʻu. E Laiana, huli mai ʻoe i ka pono. He hōʻailona kēlā. A I nānākuli aku nei wau i ka mea kōkua hoʻomākaukau meaʻai no ka lūʻau. Oh, no kēia lūʻau e hiki mai ana. E, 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 e. ʻAno minamina, ʻaʻole hiki ke hele i ka hoʻomoana. ʻAe, ua e hele ana kekahi, a ʻo ka poʻe e hele ana i ka hoʻomoana, e hele koke ana mākou i ka lūʻau ma hope pono. Oh, maikaʻi, So e maikaʻi. naue ana mākou mai Kualoa aku a hiki i Nānākuli. Naue like aku kākou. Ea, ʻoiai wau ma Nānākuli kēia kakahiaka, noʻonoʻo ana wau, oh, maikaʻi nei a kipa aku iā Mrs. Lindsay. Kokoke wale nō. Akā, aia ʻo ia i Waimānalo. Oh! Ia kekahi manawa. Ia, aia ana paha ʻo ia ma Kualoa me mākou i ka hoʻomoana. Oh! Inā kaʻawale, inā ʻae mai kāna poʻe keiki e hoʻokuʻu mai i kēia momi. E, ua. Oh, pālua ana koʻu minamina. Ana, akā naʻe, inā noho ʻo ia me mākou, naue like aku mākou i ka lūʻau ma hope pono mai. ʻAe. Yeah. Oh, maikaʻi. A hiki paha ke ʻōlelo mai i ka poʻe hoʻolohe e pili ana i kēia lūʻau, a pehea e loaʻa ai nā likiki, a he aha ke kumuhana, a pēlā aku? A ka loaʻa ʻana ka likiki, ʻaʻole maopopo iaʻu, ua lohe wau ua, ua kūʻai lilo ʻia. Akā, ʻaʻole hiki mai ke kālā. Loaʻa iaʻu kekahi. Ua kūʻai aku wau he ʻumi, a ua kūʻai wau i kaʻu likiki kekahi me ka manaʻolana hiki ke loaʻa kekahi. Oh, ua hiki paha. Inā hoka wau pe. ʻAi. ʻAi. Ua ʻaʻole maopopo iaʻu. ʻAʻole hiki ke kōkua. A hiki ke palu lāʻi. Hele aku wau i laila palu lāʻi. E lawa ana ka meaʻai. Pehea lā? Well, ʻo ka lūʻau e mālama ʻia ana no ka pono he, he aha kēlā, he, he ʻimi kālā no ka pono o ka ke kula kaiapuni, nā kamaliʻi kula kaiapuni. Ma Waiau. E. Yeah. no ka pono, ka holomua ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he ʻumi kālā. He ʻumi kālā. Aia ka lūʻau i ka lā hea? A i ka, i ka pō, a i ka Lāpule. Ka Lāpule? ʻAe, ka Lāpule. Aia nō i ka lā 21 paha. A ka lā hea lā? Ka lā iwa. Lāpule aʻe. 21, ʻeā? 21. E. ʻEā. A aia ana ma Nanakuli Ranch. E hiki paha ke kelepona i ka hale kākoʻo inā he mau nīnau kā lākou. See, ʻaʻole maopopo, no ka mea, ʻaʻole wau e hana nei ma ka hale kākoʻo. ʻAʻole pilikia. Hiki paha, Kelepona mai iā mākou ma ke kulanui, kelepona aku i ka hale kākoʻo Pūnana Leo a pēlā aku. ʻEā. ʻIke lākou. Inā hoihoi kuʻupau i ka ka ʻimi ʻana i ʻō i ʻaneʻi, wahi e loaʻa ai ka likiki. Ua hiki ua mea, ua Māhelehele ʻia nā likiki ma waena o nā mākua o nā haumāna o Waiau, a. ʻAe, no laila hiki ke, ō, ʻae, hiki paha ke kelepona iā Waiau. ʻAe. A. ʻO ia kekahi alahele. ʻAe. Ua maikaʻi, mahalo ka wehewehe ʻana mai. E, e, mahalo kēia kamaʻilio ʻana me ʻoukou. ʻAe. ʻEā. E, a hui hou a kēia pule. A hui hou, Pōʻakolu, ʻeā, e ka lei ʻAe, o, ʻakaʻaka wau i ka lohe. ʻAkaʻaka wau i ka lohe a no nā haumāna nīele, a ʻo au paha ka mea nīele loa. ʻOkoʻa naʻe. Ua mahalo ke kelepona ʻana mai. E, mahalo ke kamaʻilio. Aloha e Laiana, a hui hou. A hui hou. Ea, aloha nō. Aloha. E ka lei lehua, ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola. He hoʻokahi wale nō minuke i koe. Ua makemake paha ʻoe aloha aku kekahi poʻe ma laila, kou ʻohana paha, kekahi hoa e hoʻolohe mai nei? ʻAe. Aloha hou kākou e nā keiki, nā moʻopuna ma lalo Waimānalo, Nānākuli, a me nā ʻohana ʻē aʻe e lohe mai ana. Mahalo i ko ʻoukou hoʻolohe. ʻO ia ana nō, e mau nō ke aloha a mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea lā? A ua, ua hala kēia hola, mahalo hoʻi ka hoʻolohe ʻana mai, a hoʻolohe hou kēia pule aʻe, ʻeā? Aloha. ʻAe, aloha nō. Aloha nō.